Республика шайӗнче кадр улшӑнӑвӗсем. Министрсен кабинечӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Республикин обязательнӑй медицина страхованийӗн территори фончӗн директорӗ пулма Патшалӑх Канашӗн депутатне Вячеслав Александрова ҫирӗплетнӗ. Вӑл халиччен 17 ҫул хушши Раҫҫей Перекет банкӗн Чӑваш Республикинчи уйрӑмне ертсе пынӑ. Унччен маларах Вячеслав Александров финанс министерствинче тата налук органӗсенче ертсе пыракан тӗрлӗ должноҫсенче тӑрӑшнӑ. Унӑн Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ финансисчӗ хисеплӗ ят пур. Вӑл йышӑннӑ ҫӗнӗ должноҫре унччен Вячеслав Рафин ӗҫленӗ. Халӗ вӑл ачасен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй. Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмне хальлӗхе вӑхӑтлӑх Александров ҫумӗ Константин Киргизов ертсе пырать.